Our first daughter, DNA shows that she is not our child. The DNA test, e no match with the father. E no match with the mother. My people, wonder shall never end. Okay, if today is the first time you come across this page, we bring to you true life story for other people to learn. If you know say you be man, this thing really concern the men well well. Abeg, listen for your own sake. Una know say if DNA test no match with the father, everybody go dey point finger say the mother go sleep with another man. Na im make e no come see, na im make e no match with the real papa. But this one, e no match with the father. E no match with the mother. My people, make we hear as this thing take happen. In case you get any true life story, please share it with me. My number is on my Instagram, Deg Beauty. Follow this page for more interesting true life story. This is my backup page. Kai! Na wow! This life, eh? Since I hear the story of one man go impregnate somebody wey dey coma, since I hear wey that thing happen for US, say one nurse go impregnate, that one dey CNN, go impregnate somebody wey dey coma, girl wey dey coma. Since I hear that news, I come know say this life wey we dey stay so, anything can happen. Anything. Don't even wonder say how, how, how. Anything can happen. Ah! When these people tell me this story, I come say, ah, ah, DNA test, e no match with the papa, e no match with the mama. The pikin don go almost, e don dey almost 12 years, 11 years plus. So this thing happen for the country wey dem dey call Naija. So according to them, they say 11 years ago, wey the man say when the wife was pregnant, then the wife na student, e come go school for Lagos. Then the wife come carry belle. As e carry belle, una know as some African parents dey do. The girl come dey fear to tell her parents, see wetin dey go on. But na school dem send am. So, and this person wey give am this belle, that 11 years ago, this one still dey learn work. E no still get money. E dey stay for one room. So, to cut everything short, make we fast forward am. This girl come leave the pregnancy. They come gather dey one room. They no get any source of income in abundance like that. So they come dey manage their life during the process of that pregnancy. So the man say when the woman wan born, the reason why they come take know say the pikin no be their pikin, na when they wan travel, you know say there are some visa, if you tell the country say you get three children, two children, some country go say make you go do DNA test for proof say na you true true born the children. They go do DNA test for the three children wey they get. The two na their own, the first one no be their own. They try another hospital, no be their own. Okay, see the way e take happen. They say as they go try am say for three different locations, no be they get this pikin. How? The man come say when the wife get belle, they no even check whether na man, whether na boy they wan born or na girl they wan born, because to see money to feed, to eat that 11 years ago, na very big wahala. So they come leave the pregnancy. When the girl wan deliver, they come tell am say she get, they come tell am say make the boy come out. The girl come dey labor room. So immediately as the girl just deliver baby, they come call the man say e don deliver o. They come go tell am for outside say your wife don deliver o, e deliver baby girl. The boy say he come dey happy. Now na man. Then na boy. Okay, make we fast forward everything because we need to dey share some story for other people to learn. For other people to learn. Ah, that Naija. What Naija cannot do does not exist. Oh God. What Naija cannot do does not exist. Okay, so right now, na so they come carry their daughter come house o. Wetin happen? The woman say, as she just deliver, she hear say baby dey cry. So they come carry baby come and say, they come go dey do clean up. Later, they come tell am say the baby, whether e drink water, I don't come know wetin they say e do. They say the baby, they put am for intensive care. They go put am for the other side. Okay, so make the woman, once everything don dey okay with the woman, she go go meet her baby. My people. So he say, na the next morning, they come allow her to see her baby. They come bring her baby come, she come dey breastfeed her baby. Na so everything come to end. They discharge her baby, they discharge her, they go house. Not until this last year. Ending of last year. Say this thing wey they dey talk, so they for don reach UK o, since then o. Because the whole thing be like drama for their eye. Ah, the husband say, if to say he match the wife, they say the wife go sleep with another boy. Now, he no match the wife, he no match this thing. Okay, my people. Well, I come ask them. The pikin know, they say the pikin no know wetin dey go on now. Now, my mind dey tell me say, no be only my mind. The man say, sorry, the man say, when the wife put to bed, she dey suspect say, na there they for change this pikin. You go just surprise now say na man, na boy the woman born, they go change am. Or you know say all these nurse wey go just pack children, they no go put name for their hand well proper. I don't know, for abroad, instantly they'll put name for the pikin hand, they'll put name for the mama hand. I don't know the way they do am for Naija. Whether they no put name for the baby hand o, na hospital they for come miss am o, or whether they na conspiracy o. I no want make I speak some English. Whether they na plan work o, they change the pikin or na mistake o, but the mistake na hospital e for happen. So this kind thing now, which kind advice una come get for the family? And you, wetin you learn for this kind story? Next time now, if your wife wan born, try dey there. Na only that one me get for this kind story. Try make you stand near your wife. You go stand near your wife. I no know whether they don dey gree for Naija or this day, this our generation don still open now. They are supposed to allow the husband to go inside the labor room and see, because the woman dey labor. And some women, that time, they no dey know wetin they wan born until they don born. Because na money you go pay. They no get the money. Una see am, they come announce am to the woman say, "You get baby girl." The woman say, "Okay, congratulations to her." Now, they no know where pikin for come, and na their daughter. So they come say the only option wey they come get, they come go do document, they come take adopt the pikin. The pikin never still know as we dey talk so. So comment section, make una drop word for this couple. What do you think they can do?